So mabantayo nga rod manen iti daytoy pagtungtungtungan tayo maipapan iti forgiveness of sin. Hallelujah nga patuloy nga iti sao ni Apo Dios ket panpaneknekana nga iti pamakawan tayo or napakawanan tayo iti basol ket babaen iti Hallelujah. Dara ni Kristo nga nagsayasay ya krus ti Kalbaryo nga kas patuloy nga paulit-ulit ken adadagiti daduma nga bersikulo nga untayo nakita tapno iti kasta maipundasyon tayo iti gusto nga insuron ni Kristo, inaramid ni Kristo ken panpaneknekan witness-an iti Santo Espiritu nga adda kada tayo kasi binanggit tayo iti kalman nga nukas ano nga iti Dios in bauna ti anak na tapno iti kasta okay isu daytoy Acts 13 verse 38 may saka dagiti scriptures tayo daytoy nga isu ti kayat iti Dios nga mamuan tayo nga iti pamakawan tayo ti basol ket babaen kini Kristo kas ano nga babaen kini Kristo ta idi agsayasay ti dara na idi akuon na iti amin nga basol tayo ta tapno iti kasta matungpal nga mabayadan nga kaskunan iti Romans 6:23 nga iti bayad ti basol or sopapak ti basol ket patay okay tapno iti kasta mabayadan kasapulan iti adda iti matay para iti basol ket awan iti daduma nga natay para iti basol nohaan nga ni Hesukristo isu nga nagtagilasag isu na tapno iti kasta kas kada tayo nga adda iti dara na ngem di dara na isulang iti naidumduma iti amin kada tayo ta isu na lang iti addaan iti dara nga awan iti mulit na so kayat na nga sa uwan lang mabalin nga ibayad iti basol ket jay dara nga awan ti mulit na nga kas iladladawan dagiti animal iti daan nga tulag nga isu daytoy ritual nga aramiden da nga agparti iti tinawen tapno iti kasta mapakawan iti basol ti Israelita ngem intungpal ni Kristo tapno iti kasta hallelujah haan nga agnanayon nga agparparti dagiti Israelita tauray dagiti hintel no agpartida awan mamaay na awan iti kainaigan tayo iti linteg iti Dios nga inted na kini kadagiti Israelita nga itong tungpal da iti tinawen isu nga da tayo nga hintel hallelujah awan kainaigan tayo ngem agyaman tayo tanukas ano nga iti daran ni Jesucristo ket isu ti inladladawan dagiti daran ti animal hallelujah intungpal na iti krus ti Kalbaryo ket parehas met lang nga isu met lang nga dara iti nang iya sideg kada tayo nang ugas kada tayo nga uray man pay awan tayo ijay nga katulagan ngem babaen kini Kristo hallelujah babaen iti panagsayasay iti daran ni Kristo iti krus ti Kalbaryo na inahayon tayo kay na inahayon tayo nga kas anak nagbalin nga naugasan iti amin nga basbasol tayo ket iti agpamati ken kuana agpamati kini Kristo den naadaan iti gundaway nga agbalin nga anak iti Dios ken hallelujah makunkuna nga maisalakan ngono makunkuna nga na born again hallelujah isu nga awanen kada tayo itata iti makunkuna nga Hudyo hintel wono Romano wono anyaman nga agpapada tayo amin isu nga haan nga relihiyon ti in-establish ni Kristo no diket hallelujah relasyon ken kuana tahan tayo nga agkaroon ang tayo nga mabalin nga agkaroon ti relasyon iti Dios no haan na nga inted ti anak na tapno pakawanena iti amin nga basbasol iti sangalubungan ket kanayon tayo nga ibagbaga nga inted iti Dios ti pamakawan iti basol ngem hallelujah tapno magun-ud tayo daytoy tapno iti kasta jay benepisyo iti pamakawan na nga kasama diay iti pannakaisalakan ket magun-ud dagiti agpamati ken kuana okay numan pay pinakawanda tayon iti Dios hallelujah ngem responsibilidad tayo nga awaten diay wenno agpamati nga makunkuna ulitin tayo nga masapul nga iti tao ket ag-response or responsibilidad na nga awaten ti ited na isu nga example tayo nga kanayon ket no adda iti banag nga ited dakeng ka nga libre ngem no haan mo nga awaten impre anuhaan mo nga awaten denhan mo nga ma-enjoy han mo nga magun-od han mo nga ammo no anya jay ited dakeng ka no haan mo nga awaten isu nga no inawat tayo iti banag nga inted ti Dios nga libre kada tayo den kayat na nga sawen adda kada tayon jay benepisyo hallelujah iti amin nga inaramid ni Kristo para kada tayo ngem kasapulan tayo nga denggen tahan nga umanay iti mamingsan nga denggem ket umanay
manay diayon haan. Iti kunan iti Biblia denggen tayo nga denggen. Hallelujah. So nga gyaman tayo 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 ti gundaway iti Dios ken even iti daytoy nga radyo iti 98.7 Z radio nga manggagan iti rinabii. Okay? Daily Grace. Imagine dayta. At salamat ta dati Facebook nga Ti pangrugyan nga rod ti pamati pastor ket panagdengeg. yes, panagdengeg. Meaning talaga nga will niya Apo Diyos dito nga pasamak tapno rinabii nga denggen dagiti kakabsat tayo. Amen. Kuya Ed, nembag Hallelujah. pakablao man, the mother ko Elena Balangan, kan ading ko Melchor, kan Angel Balangan. Thank you, Jesus. Nakasubaybay kami, to'y betag, kastamot pakablao ni ading ko Esperanza Balangan from Japan nga nakatune in via FB Live. Wow, amen. Thank you Kuya Ed, ken Pastor Ariel. God bless po ang and more power ti radio ministry tayo from Amen. Francis Balangan. Okay, Thank salamat you. Francis. Okay, so mapantayo iti daytoy kaslang panangituloy tayo tapno iti kastaket umununeg pa iti panakaammo tayo. Yes. Okay, ken malawlawagan tayo pay kadagiti daddu mga banbanag maipapan iti forgiveness of sin ta kanayon tayo nga ibagbaga nga narigat no han tayo nga maamuan nga datayo ket napakawan iti imatang iti Dios. Talakit di tayo kun kondemnaren ti bagi tayo ken iti daddu mga tao. Baka kit di babalawon tayo ti Dios pay babalawon tayo iti daddu mga tao no haan tayo nga maset free iti daytoy nga pamakawan iti Dios nga inted na babaen kini Kristo. So nga kanayon tayo nga ibagbaga nga haan nga daytoy iti rason tapno iti kasta hallelujah ket agsubli tayo iti basol. Haan nga daytoy iti rason tapno iti kasta ibaga tayo nga libre tayo gayamon nga agbasol gaputa napakawan tayo iti amin nga basbasol tayo. So nga kunan ni Kuya Eddie saan? Hanmut kiti nga ni Kuya Eddie tinagapuan na di nga sao nagapu dihay ijay Romans chapter 6 ken Romans chapter 7 nga haan nga naipalubos kada tayo. Hallelujah. Nga agbasol tayo. Okay? No di ket napapigsa tayo kitdi nga agbyag nga nalinteg iti imatang iti Dios ken iti imatang iti pada nga tao. Hallelujah. So nga kayat nga sa haan tayo nga daytoy iti maysa nga banag nga dapat nga talagang umuneg iti bawat maysa wenno maamuan iti bawat maysa tapno iti kasta makapagbiag tayo hallelujah iti nga nawayawayaan iti basol. Okay? So nga kanayon tayo nga isubsubli ijay nawayawayaan iti basol gaputa baka ti panakaawat iti daddu maket nawaya nga agbasol haan kapsat hanyo nga hantayo nga tutwisen or hantayo nga balbalikugen or hantayo nga suksukatan iti inbagan iti Biblia tati inbagan iti Biblia nawayawayaan tayon iti basol hantayo nga nawaya nga agbasol amen. Hallelujah. Okay. Hallelujah. Ket daytoy iti maysa nga natalakay tayo idi kalman but umudang tayo manen iti sabali nga pagtungtungan nga maipapanlat ta iti pamakawan iti basol gapuna ta iti kalman tinalakay tayo maipapan iti Santo Espiritu. Nga ti Santo Espiritu ket isu ti mangpaneknek mangipalagip ken even mangibaga kada tayo iti kinapudno nga amin nga inaramid ni Kristo ken inbaga ni Kristo. Hallelujah. Tahaan nga mabalin nga agkonkontra iti Santo Espiritu ken iti sauna hallelujah ken iti inaramid ni Kristo. So amin dagitoy hallelujah kuna tayo nga isu daytoy ket agagmaymaysada wenno agtutunos da tano inmay ni Kristo nga nang pakawan ti basol tayo kastamot nga idi maibaon ti Santo Espiritu nga nagtaeng kada tayo kunana di na tayo pulos panpanawan ken baybayan ket no diay iti panggep na nga umay kada tayo umay nga haan nga ipalagip iti basol no di ket umay na nga ipalagip kada tayo nga napakawan tayon iti basol. Hallelujah. Nga haan nga babaen iti aramid no di ket babaen iti hallelujah inaramid ni Kristo para kada tayo. Okay, so mapantayo manon iti maysa nga
topic tayo kat numan in case dagiti dadto mga tatalang agbuya mabalin nyo lang tanga sublian ta damot iti record tayo iti Facebook di ay nagtungtungan tayo iti kalman or na-share kada tayo iti kalman kat mamati ak nga wagas ni Apo di ay tapno iti kasta lakit di ada dagiti agbuteng iti Santo Espiritu uno lakit di kat agamakda nga iti Santo Espiritu nga bakakit di kunada nga bakakit di isu ti mang ipalagip iti basol uno isu nakit din iti mangsukimat kanya kat makita na amin nga nagbasulak kakabsat nakita tayon iti adu-adu nga scripture okay nga isu ti mang paneknek para kada tayo kat bayan yu nga diay nga sao hallelujah isu ti ma-establish iti bawat maysa kada tayo hallelujah okay so mapantayo itoy hallelujah tayo ma-share itata nga isu ti amok ken patsyek nga insaganan ti Apo para kada tayo amin ditoy 1 John hallelujah 1 John chapter 1 okay, verse 7 aging gana verse 9. Okay. Hallelujah. 1 John Okay. 1, 7 to 9. Mhm. Nana, ngem no agbyag tayo iti lawag, akas iti kaadana iti lawag, agkakadwa tayo nga rod. Ket ti dara ni Jesus nga anak na, ugasan na tayo iti amin a basol. Mhm. Wow. No kuna tayo nga awan Amin. basol tayo iti Dios, alilawen tayo ti bagi tayo, ket saan nga agtaeng ti kinapudno kada tayo. Mhm. Ngem no ipudno tayo dagiti basbason tayo, tungpalan na ti karina ket aramiden na ti maituto. Pakawanan na dagiti basol tayo ket ugasan na ti amin at Mhm. kinadakes tayo. Mhm. Oh, ituloy mo di verse 10 ta parehas mo langan di No verse kuna 8. tayo aditay nagbasol, pagbalinen na tayo nga ulbod ti Dios. Ket saan nagtaeng ti sauna kada tayo. Okay, so di umuna di verse 7 makita tayo dito nga Nagbiag tayo iti lawag. yes, nagbiag tayo ti lawag takunan na nga isuna ti lawag. Haan nga di lawag Lawag City. Ti wagbaga na lang da ito bata. Isungahan nga dagay lang tagalawag ti agbibiyag iti lawag. No di kat amin nga agbibiyag iti lawag kat wala nga ngawlang mot kiti di bata ti kayat na nga saun gamin iti lawag kat di ay aadaki ni Kristo. Tani Kristo isuna iti lawag. Isuna ti silaw nga makunkuna. Kat kuna na nga addaan tayo iti maymaysa nga fellowship kuno makunkuna nga agmaymaysa tayo gapu ken kuana. Okay? Kat kuna na ijay nga ti dara ni Jesucristo kat isut ng ugas iti amin. Okay? So naglawag di kuna na nga amin. Kat kuna tayo iti kalman nga amin nga basol mapakawan ngem tihan nga mapakawan ket jay agsao mailaban wenno maibusor iti Santo Espiritu ket ta jay Santo Espiritu isu tinaudi nga naibaon nga nakipagtaeng kada tayo ket jay kun kana imbaga tayo iti kalman na ibinga iti kalman nga nuhan mo nga ikan iti gundaway okay iti nanggam nga isu ti ibagbagan ti Santo Espiritu kada tayo nga pinakawan da tayo iti amin nga basbasol tayo ket nuhan tayo nga awaten di ay ket naedep iti angas tayo diti rabaw ti daga den isudiayen iti makunkuna nga basol nga haan nga mapakawan nga awanen iti remedyo na diay ket ti bagbagan na ditoy hallelujah nga inaramid iti Dios para kada tayo ket inugasan na amin nga basbasol tayo isut nga awan ti inbatin ti Dios okay nga uray basit nga mulit nga basol hallelujah tapno iti kastaket makuna tayo nga haan tayo nga napakawan isu nga ibagbagan iti verse 8 nga kunan nga ano haan tayo nga ano kunan nga ibaga tayo nga awan iti basol tayo okay luklukon tayo't bagi tayo apay nga luklukon tayo't bagi tayo ta isu nga rod ti gapuna no apay nga inmay ni Jesus tanukon ko na tayo nga awan iti basol tayo, kasla tayo nga ibagbaga nga haan nga pudno ti inaramid ni Jesus. Kasla kumangay nga scripted drama nga kapanunutan lang ti tao nga haan nga pudno nga napasamak. Ngem di inaramid ni Kristo nga inmayana diti rabaw ti daga 2,000 nga tawen iti napalabas ket gaputa ti tao ket managbasol. Isu nga panpaneknekan iti Biblia iti verse 8 nga kunana nga no kuna tayo nga awan basol tayo okay
luklukon tayo tibagi tayo. Mhm. Okay, inalilaw tayo itibagi tayo. Kathaan nga daytoy ti kinapudno. Isu nga awan ti kinapudno kada tayo, no kuna tayo nga awan ti basol tayo. Isu nga ron nga inbingay mi daytoy nga nga may saka dagiti topic nga forgiveness of sin because mamati kami nga daytoy ket hallelujah isu iti panggep ni Jesus maipapan iti basol nga in may isu na tapno pakawanen na amin ti basbasol isu nga halos agparehas ibagbagan ti verse 8 ken verse 10 nga no kuna tayo nga antayo nga nagbasol kuna na luklukom nga talaga ti bagi mata kun kunam nga awan met basol ko hanak met nga nagbasol kas ano nga ibagbaga nga managbasolak takunan ti Biblia for all have sinned and fall short of the glory of God kuna na ijay awan nga pulos. Wow, naglawag day. Awan nga pulos kuna na. Isu nga talaga nga no awan kuna na awan nga talaga. Awan na lintag uray Oh, maysa. kita nyo, awan na lintag uray maysa. Romans 3:10 sa danya basa. Amen. Yes, 3:10 ken 11. Kat kuna na ijay. Imbaga na ijay nga no awan basol tayo luklukon tayo bagi tayo inalilaw tayo bagi tayo ngem agyaman tayo tanang ted ni Apo Dios iti gundaway para kada tayo tapno iti kasta. Hallelujah. Awaten tayo nga datayo ket managbasol ngem itatan tayo nga managbasol gaputa nagpamati tayo kini Kristo but for the sake nga kas kini jan iti kas kasabaana. Hallelujah. Idi insurat na daytoy nga surat para kadagiti amin nga tattao tapno iti kasta maikanmet iti gundaway dagiti haan nga nagpamati. Okay, so nga kitaan nyo nga nalaing, iti ibagbagaan na ditoy. Takunan na nga, if we no datayo kat magna iti lawag, hallelujah, ta isuna ti lawag, isuna ti silaw, so kayat na nga saon, adaan tayo iti maymay sa nga fellowship. Umidji verse 8, okay, kunana ijay nga, and the blood of Jesus Christ, ti daran ni Kristo, hallelujah, nga nang ugas ti amin nga basbasol tayo, ngam no kuna tayo nga nakabasol, kuna tayo nga luklukon tayo, ti bagi tayo, takas lang nga parehas na di ibagbaga tayo nga han nga nailansa ni Jesus ang nagsayasay ti dara ni Jesus kaslang awan iti sirsirbin iti inaramid ni Jesus isu nga kuna na ijay verse 9 if we confess. Okay, so kayat na nga saun ni John kayat na nga alukuyin kayat na nga kasabaan kayat na nga ipalagip kadagiti haan pay nga nagpamati kini Kristo. Okay, tatiwagas ni Kristo nga nang pakawan kada tayo ket babaen iti hallelujah darana. Ket daytoy ibagbagan ni John, hallelujah, ije verse 9 nga no ikumpisar tayo, itingiwat tayo, iti basol ket mamakawan iti Dios kunana ijay ket pakawanen na amin datayo iti amin nga nagbasulan tayo. Okay, isu nga ti panakaawat iti daduma nga pamakawan ket adda ka panunutan nga kuna tayo ngarud nga mapakawan ka lang no ikonpisar mo iti basol mo. Okay, ngem naglawag nga nakita tayo iti nagadu nga scriptures nga tinang pakawanan iti Dios kada tayo iti amin nga basol tayo ket babaen na ibatay daytoy iti panagsayasay iti dara ididaan nga tulag daran ti animal ngem iti baro nga tulag dara nga mismo ni Jesucristo. Hallelujah, iti hallelujah inbayad na wenno dara nga mismo ni Jesucristo iti nang ugas iti amin nga basbasol tayo. Haan nga ijay nag-ikumpisaran tayo iti basol tayo santuda tayo pakawanen ni Apo Dios. Ngem apay nga inbaga ni John nga no ikumpisar tayo itingiwat tayo nga adaan tayo iti basol wenno kuna tayo nga datayo ket nakabasol ta kung kuna na ditoy nga adda gamin dito inbaga na ditoy nga ije verse 8 iken ije verse 10 nga no kuna tayo nga awan basol tayo so kayat na nga saon adda ti mang ibagbaga or adda ti mang ako o no adda iti sumagmamano nga tattao idiun mon una nga na isurat daytoy nga surat ni John 1 John chapter 1 nga daytoy kayat na nga saon adda dagiti tattao nga haan nga mang amin nga adda anda iti basol. Tati pagarup da iti basol, ket nakabasol da no nakaaramid da iti basol. Isu nga na ilawlawag kada tayo, idi dagitoin mon unangal rabii nga dagitoy nga, inbaga tayo nga, da tayo ket managbasol, haan nga idi nagaramid tayo ti basol. Nagbalin tayo nga managbasol, hallelujah, gaputa ni Adam ket nagbasol isu nga nairaman tayo amin nga tattao nga maianak dito rabaw ti daga. Hallelujah. So idi ibagbagan na ni John adda ti tao nga haan nga mang ako.
nga adda-anda iti basol. Isu nga ibagbaga na ijay, i-explikar na ijay, awisen na isuda, awisen ni Jan, dagiti inmay nga tattao nga dagitoy uno mo, dagiti tattao nga haan nga mang amin nga adda-anda iti basol, uno haanda nga patyen nga adda iti basol, ket haanda met lang nga patyen at the same time nga na adda iti napasamak nga panagsayasay iti dara ni Hesukristo. Isu nga ibagbaga na dito nga if we confess, okay, uno Ilocano man kuya. Okay, medyo nauneg gamin di pa naka-English na isu nga adda dagiti kapanunutan mo no adda dagiti tattao nga mangibaga nga mapakawan lang iti basol mo iti imatang ti Dios no agkumpisar ka iti basol mo. Okay? Okay, so ulitin ni Kuya Eddie. Verse 9. Okay, ngem no ipudno tayo dagiti basbasol tayo. Mhm. Tungpalen na ti karina ket aramiden na ti maitutok. Okay. Pagawanin na dagiti basol tayo ket ugasan na ti amin a kinadakes tayo. Okay, so naglawag ijay nga kunana nga no ikumpisar tayo iti basol tayo. Okay? So kayat na nga saun tapno maawis dagitoy tattao nga handa nga han nga mamati iti basol ta kasi kunak iti verse 8 kayat na nga saun idi ibagbaga ni Jan daytoy nga nuhan tayo nga nukuna tayo nga awan iti basol tayo Alilawan tayo. inalilaw tayo ti bagi tayo. So kayat na nga saun adda ti mang ibagbaga ijay nga panawon nga adda dagiti tattao nga haan nga mamati nga adda iti basol da. Kas langay nga kumanga kung kuna tayo nga awan mo tinaramid ko nga madi. Awan mo tinaramid ko nga basol. Kas ano nga kuna nga managbasolak. So isu ti ibagbaga ni Jan ijay nga al-alilawom ti bagim. Isu nga kuna na ijay no ikumpisar mo nga managbasol ka no ikumpisar tayo nga managbasol tayo, okay? Isu na nga Dios nga mamakawan ket pakawan na da tayo. Okay? Ngem laglagi po niyo nga di panangikumpisar tayo iti basol, okay? Namingsan lang nga inbaga ni Jan ditoy. Gapo na ta iti pamakawan iti basol, mamingpingsan lang nga mapakawan, haan nga ijay panangikumpisar tayo. So ti basol, mapakawan, babaen iti dara. Haan nga babaen ti panangikumpisar tayo. Ket napintas nga agbalin tayo nga honest iti Dios. Okay? Taamon mo't lang iti Diyos dayta. Nga mas napinpintas, okay? Tainted na daytoy para kadagiti haan pay nga nagpamati kini Kristo. Tapno iti kasta, iti verse 7, nga al-lukuyin na isuda, nga makapagmaymaysa tayo. Anya ba ti termino na kuya iti verse 7? Ngem Okay. no agbyag tayo iti lawag, akas iti kadda na iti lawag, agkakadwa tayo, Okay. agmaymaysa tayo nga rod. Okay. Ket ti dara ni Jesus nga anak na ugasan na tayo iti amin abasol. Okay, so agmaymaysa tayo, okay? Addaan tayo iti maymaysa nga grupo, maymaysa nga fellowship, maymaysa kuma agkakadwa tayo dito ibagbagana. Okay, so nga kayat na nga saun adda dagiti tattao nga haan pay nga nakikadwa. Haanda nga nakikadwa gapu ijay pamati daw no amuda nga isuda ket haan nga managbasol. Isu nga al-lukuyin ni Jan isuda nga akuwen niyo nga amin tayo managbasol ta uray da kami idi ununana sakbay kami nga nagpamati. Okay? Hallelujah. Mauawagan tayo amin nga managbasol. Ngam idi nagpamati tayo kini Kristo, hantayon nga mauawagan nga basol. No dikat mauawagan tayo nga nalintag babaen iti pamati. Hallelujah. So napakawan tayo amin iti basol. Ngam daggapo dagitoy tattao nga dagitoy nga handa nga mamati nga adda iti basol uno adda iti naisina tayo iti Dios uno awan iti relasyon tayo iti Dios. Kayat ni Jan nga alukuyin isuda isu nga kunana ket no ikumpisar tayo ti basol tayo nga kunana ijay pakawanan da tayo ti Dios. Tati Diyos, pinakawanda tayon, sakbay pay nga agkumpisar tayo. Sakbay pay nga mayanak Okay, tayo. sakbay pay nga mayanak tayo, natay ni Kristo, kat ijay kakatay na, natayon jay daan nga katatao tayo. Kat no awatan tayo ni Kristo, agpamati tayo kiniso Kristo, then nagunod tayo ti amin nga benepisyo, ti inaramid na, kasama ijay, hallelujah, iti awanan ti panakakondemnar, kasama ijay ti biyag nga agnanayon, kasama ijay ti talna,
kasama ijay ti rag-o, kasama ijay nga nawaya-wayaan kan. Awanin sa impyerno. Amen. Iti bilag, iti basol, ken patay. Isu ti ibagbaga na ijay. Isu nga, tapno maalukoy dagitoy nga tattao, kat mamatiak nga dagitoy, uray, isu nga uray da tayo, i-offer tayo, kadagiti kakabsat nga dumdumngeg. Okay? Iti, hallelujah, panang-awat da kini Kristo. Gaputa, hallelujah, paauno, panagpamati da kini Kristo. Gaputa, importante launay nga agpamati iti maysa nga tao kini Kristo. Hallelujah. Tasakbay nga maidep iti angas na, hallelujah, at least man lang nga inawat na ni Kristo, ket sigurado nga adaan isuna iti biag nga agnanayon. Hallelujah. Isu nga iti bagbagan nga no ikumpisar tayo, hallelujah. Isu nga di panangikonpisar tayo, iti basol tayo, haan nga di iti basihan, tapno pakawanan da ka ti Diyos. No di kat nagbalin ka lang, kunana nagbalin tayo lang nga honest, tadiyay ti pudno, nga talaga kada tayo. Ti pudno kada tayo, nuhan tayo nga inawat ni nuhaan nga inaramid ni Isu Kristo, ti trabaho na di krus ti Kalbaryo, awan kada tayo, iti mawawagan nga nalintag, kuno awan kada tayo, iti mawawagan nga, hallelujah, napakawan iti basol na. Amin, amin tayo, ket makunkuna, hallelujah, nga managbasol. Isu nga ibagbaga na ditoy, nga akuan yo, okay? Agbalin tayo nga pudno, agbalin tayo nga honest, kunana ijay, hallelujah. Ngam, ulitin tayo, haan nga di panangikonpisar tayo ti basol, hallelujah, nga ijay da tayo pay lang nga pakawanen iti Diyos, haan. Okay, naglawag ka dagiti scripture, nga sakbay tayo pay lang nga mayanak, hallelujah, natay ni Kriston para kada tayo. Kaano ba nga natay ni Kristo? 2,000 nga taon, kat malagip ko, 2,000 nga taon tinapalabas, dinamag ko ni Kuya Eddie, no, at danbay iti naiyanak, 2,000 nga taon tinapalabas. Natay daan din, Pastor. Okay, awan, tiyan mo tayo siguro, pailang nga si Bibiyag aging gana tatakat, dagiti naiyanak iti 1900. Baka awanan pa iti agig-exist ta iti 1800, awanan siguro. Baka pa dagiti 1900 kat, kunatayon nga tini, kakuan siguro kat 1910 kunata yun, isulpay lang siguro ti adda itakta. Ngem, hallelujah, 2,000 nga taon, so awan tayo pay. Ngem, natayon ni Kristo. Hallelujah, kat kita nyo, iti Hebrews chapter 9. Hebrews chapter 9, verse 26. Basahan ni Kuya. Chapter 9. Dito di may nga inted nga bersikulo, iti may nga kabsat, iti napalabas nga, in-share na kada tayo, kat amok ken patyek nga daytoy ket maysa kadagiti powerful nga scripture nga mangpaneknek. Hallelujah. Okay. Praise Pastor. 26 kuya. 26. Okay. Kuna na ditoy, Hebrew 9:26. Tano kasta tinaaramid mamin adumet kumang agsagaba manipod iti pan nakaparso ati lubong. Ngem iti kenagpaysuna, iti paggibusang dagiti panahon na minsan la nagparang ket saanen ana ulit. Tapnoy katen na ti basol babaen iti panangidaton na iti mismo abagina. Oh, kita nyo, namingpingsan lang. So awan iti nagi-confess sakbay nga natay ni Kristo. Kay wono, hallelujah, gaputa dati nagi-confess, kat isuti gapu nga natay ni Kristo. Para iti basol, awan kakabsat, hallelujah. Isu nga iti panangikonpisar tayo ti basol nga ibagbaga ni Jan, dito 1 Jan, katapno maallukoy, dagitoy, makunkuna nga haan nga mamating adda iti basol. Tanuhan nga mamating adda ti basol, luklukpundat bagida, wano kuna tayo nga awanda iti kinapudno. Tati kinapudno, hallelujah, natay ni Kristo gapu iti basol. Katno kuna tayo nga awan iti basol, den natayan ni Kristo awan mamaay na. Hallelujah. Katagyaman tayo kas patuloy nga ilawlawag iti Dios daytoy kada tayo. Hallelujah, nga haan nga di panangikonpisar tayo. No di kat nagbalin tayo lang nga honest, no nagtalinaed tayo ti kinapudno, no ikonpisar tayo iti Dios iti basol tayo, no nagkamalyan tayo, kuna tayo laangen. Takunan iti daddo, mga haan nga napakawan ti basol mo, aging gana, haan mo nga na ikonpes. Tanuhan mo nga in-confess, haan nga napakawan na ita. Haan nga di iti ibagbaga ni Jan ditoy. Haan nga di haan mo nga na i-confess, ti haan nga pinakawan.
Tanukon ko na tayo nga confession iti panang pakawan ti Diyos iti basol tayo. Hallelujah. Den kasla tayo nga kunkuna nga jay dakdakkel jay confession ko ngam jay dara ni Hesus Kristo. Okay? Jay pan nakapatay ay jay natayan ni Kristo kat mas dakdakkel, mas napatpatag nga i-confess ko iti ngiwat ko nga amin nga basbasol ko, ngam ti saludsod ko. Adda ba iti tao nga nakaikumpisar aya iti amin nga basbasol na? Adda aya. Ken tirigat na no agbalin tayo nga sin conscious nga iso lang ti ikunkumpisar tayo nga awan met ti gusto nga maitulong na kada tayo diay. Okay? No diket umay lang kit di kada tayo iti guilt conscience wano pa nakakondemnar iti bagi tayo wano panang babalaw iti bagi tayo. Ta iso ti kunkunan iti saon iti Apo. Okay? Ngam ti kayat iti Dios kada tayo. Hallelujah nga i-confess tayo. Okay? Tahang nga dakes ti agi-confess. Ngam mas ada iti mas nabilbilig nga dapat tayo nga ikumpisar uno ibaga, uno isawang, hallelujah, laksid iti basol, okay? Uno maipapan iti basol. Tano ti basol ti tayo confess, okay? Awan maitulong na kada tayo diay. Isungahaan nga inulit ni Apostol John, hallelujah, dito verse 9, okay? No kitaan nyo, mapantayo iti 1 John, the same matlaang 1 John chapter 2, 1 John chapter 2, verse 1, aging gana, verse 1. verse 2. Okay. Okay. Dahito iti ko na tatuloy na mot lang dahito 1 John 2, 1, 2. 1, 2. Anak ko, isurat ko daytoy kada kayo tapno di kayo agbasol. Oh, you see? Nagmayat pa dyan ko na ijay. Insurat na daytoy tapno. Di kayo agbasol. So kayat na nga sa uwan, tultulungan na ni John dagiti nagpamati kini Kristo. Hallelujah. Tapno, maipalagip kadakwada nga napakawan kayon ti basol. Hallelujah. Nadalusan kayon iti amin nga basbasol yo. Inugasan ti Diyos iti amin nga basbasol yo. Tapno haan kayon. So kayat na nga sa uwan, no maamuan tayo nga datayo kat napakawan. Hallelujah. Adaan tayo ti pigsa nga haanen nga agbasol. Yes. Ngam adda pa iti silpuna, kunana. Ngem no adda makabasol. Okay, naglawag no adda makabasol. Hanang ako na nga no adda agbas basol. Okay. Hallelujah. Yes. Oh, sige. Ngem no adda makabasol, adda mangibabaet kada kayo iti Ama Aha. ni Hesukristo analinteg. Wow. Okay. Iti kunana iti verse 1. Anak ko insurat ko daytoy tapno di kayo agbasol. Ket no makabasol kayo adda iti makunkuna nga mangibabaet. Wano iti English na gamin adda ti advocate. Ket ti sao nga advocate makunkuna nga legal term nga makunkuna nga abogado. Adda ti abogado tayo, adda ti mangibalbalaet kada tayo, adda ti peacemaker tayo, adda iti kuma representative tayo. Tapno iti kasta maawatan tayo jay bagbagan ni John ijay. Ngano kunana makabasol tayo adda iti representative tayo. Ket jay representative tayo nga day jay mangibalbalaet kada tayo jay agsasao para kada tayo. Hallelujah. Ket ti inbagana maipapan iti basol napakawanen ti basol mo. Haan nga kuna ni John nga ikunpisar mo manen tapno mapakawan haanen. No diket idi inbagana iti 1 John alukuyin na dagiti hanpay nga nagpamati. Kanta tao nga mangibagbaga nga awan basol da, hang kami nga nagbasol, nasisingput kami, nalilingtog kami, kaputi aramid mi, wano naduma-dumaen nga wagas nga panangibagada nga, hang kami nga mamati man nga awan iti basol ta, awan mo tinararamid mi nga basol, nga iso ti ibagbaga na nga araramidin nyo nga luklukon nyo ti bagiyo, alilawon nyo ti bagiyo, awan kayo ti kinapudno, kaslayo kung kuna nga hangan natay ni Kristo nga aglaslastog isuna gaputa jay kakatay na ket hanga natay tapno iti kasta pakawanen na ti basol isuti kun kuna ni John ngem idien chapter 2 iti 1 John 1 John chapter 2 verse 1 pinuksilanen di binasam ko ya Yes. pinuksilanen okay ni John iti kinapudno iti amin nga nagpamati kini Kristo nga nang awat kini Kristo
kay nagpamati ken kuana nga amin nga basol da napakawan babaen iti inaramid ni Kristo hanga babaen iti panang ikonpisar da. Isu nga di confession panang ikonpisar iti basol iti verse 9 ket tapno lang ibaga tayo nga pudno, okay, iti inaramid ni Kristo nga nang pakawan kada tayo. Isu nga nagbalin tayo lang nga honest iti bagi tayo iti imatang iti Dios nga isu ti bagbagan ti verse 8 kun verse 10. Ngano adalan nyo nga nalaing daytoy, no basahan nyo nga nalaing daytoy, hallelujah, adda dagiti tattao, okay? Isu nga mamati at nga dagay nga tattao nga inalukoy ni Jan, nga iti kasabana iti pamakawan iti basol babaen iti dara ni Jesucristo, nagpamati dagito nga tattao. Kay pinati da nga talagang adda ti Jesucristo nga natay nagsayasay ti dara na tapno isalakan na ken pakawanon na amin nga basbasol iti sangalubungan. Isu nga idi nagpamati iti tao iti verse 2 inbaganan anak ko. Okay? Insurat ko daytoy tapno di kayo agbasol. Isu nga uray ni Jan madina ti basol. Tada aya tao nga makinkayat mo ti basol. Okay? Isu nga ron nga no nagkamali tayo ket adati kuna tayo nga panagbabawi. Tahan tayo nga kayat iti agbasol. Ngam awan ti pigsa tayo, okay, nga umiwas uno han nga aramiden iti basol no awan ni Kristo kada tayo. No han tayo nga pinati ni Kristo nga isut mangted ti pigsa kada tayo. Hallelujah, ken mangited ti panakaawat kada tayo nga datayo ket dinalusana, winayawayaana, inugasan na babaen iti dara na tapno iti kasta agbiag tayo nga nalinteg nga gapu iti inaramid ni Jesucristo. Isu nga iti kunana nga no nakabasol kayo in case no man na ilawan nyo. Okay, usarik lang di sa unga na ilawan, tati na ilawan na minsan lang. Okay? Haanon siguro nga na ilawan di mamin talo, mamin upat nga inaramid mo. Okay? Isu nga tapno matulungan tayo iti daduma. Hallelujah, di agbibiyag ti basol haan nga na ilawan dayta. No ibibiyag mo daytan igaggagara mo dayta. Okay, hallelujah. So nga tinailawan kunan ni Jan, adda kunana addat mang ibalbalaet kada tayo. Haana nga kuna nga no nakabasol ka, ikumpisar mo manen. Tanuhan mo nga ikumpisar, hangka nga napakawan, hanga dito ibagbaga ni Jan. No di katikong kunana no nakabasol ka, hallelujah. Hanang ako na nga ikonpisar ulitek. No nakabasol ka, laglagipon tayo nga adat mang ibalbalaet. Kat yung mang ibalbalaet kada tayo, haana da tayo nga kondemnaren, haana da tayo nga dusaen, haana da tayo nga babalawen, no diket. Ti ibagana, ipalagip na, nga babaen ti Santo Espiritu nga adda kada tayo, ti ipalagip na, binayada kon ti basol mo. Wow! Hallelujah! Ito maamom di ay, hallelujah, verse 2. Ni Kristo matlaeng ti pakapakawanan dagiti basol tayo. Ket saan laeng dagiti basol tayo? No di pay ket dagiti basol ti amin a tao. Amin a tao. Hallelujah. So nga ibagbaga na di ay kat mapantayo iti makon kuna nga confession tapno iti kastahan tayo nga kuna nga awan iti agkon confess. Okay? Ulitek, the confession iti verse 9, okay, ta dayto iti medyo naalilawan iti daddo mga kunada nga aguray ta maikonpisar ti basol santo mapakawan. Tama nga maikonpisar iti basol. Ngum panang ikonpisar tayo isuti haan nga diay, okay? Haan tayo kumanga taggibasiten launay di inaramid ni Kristo. Ta isuti kangkang runaan na. Taadu dagiti example iti Biblia, okay? Iti sumarunungal daw ta santo tayo ito dagito itapno iti kasta hantayo manon nga maipit iti oras. Okay? Diaday di krus ti Kalbaryo, haan nga nagkonpisar iti basol na, ngam gapu iti pamati na kini Kristo, hallelujah, kunan ni Kristo, hallelujah, itatan, kadwaksikan iti pagaryak, kunan na pa'y. Okay? Adapay ni Apostol Pablo, adapay ni DJ Warden, iti naibaludan da Apostol Pablo, nga, handa nga kunan nga ikonpisar mo pa iti basol mo, sakbay nga mapakawang ka. No diket agpamati ka lang kini Jesus. Hallelujah, nagunod mo di benepisyo iti inaramid ni Kristo. Isu nga di panang ikonpisar tayo adda iti mas napinpintas nga maamuan tayo nga dapat nga isu
dikit ti ikun-kunpisar tayo. Hallelujah. Romans chapter 10, Chapter 10. verse 9 to verse 10. Romans chapter 10. Verse 9, aging gana verse 10. Okay. Kuna na dito Romans 10, verse 9 to 10. Tano babaen ti panagsao, ipaduyak-yak mo ni Jesus nga iso ti Apo, ket patyem iti pusom a pinagungar ti Dios. May salakan kanto, tababaen iti puso, mamati tayo, ket mapalinteg tayo iti Dios, babaen iti bibig, agipaduyak-yak tayo, ket may salakan tayo. Amen. Agikun-pisar tayo. Kung nanagamin din, Yes. naunag law na dito pa. Ipaduyak-yak. Ipaduyak-yak mo. Ipudno, ibulgar, iwaragawag. Dagiti, panadiyay. So, dahito nga ibagbaga tayo, ti dapat gaya mga iwaragawag tayo, nga rumwar, itingiwat tayo, ipaduyak-yak tayo. Ni Jesus. Ni Jesus, Yes. gayam ti talaga nga dapat nga ikunpisar tayo. Apay nga isu ti ikunpisar tayo. Ta isu na itinatay, nagsagaba, nagsayasay ti darana, tapno mapakawan tayo, ken maisalakan tayo. Hallelujah. Amen, amen. Tahan nga di panangikunpisar tayo. Tano panangikunpisar lang iti basol kakabsat. Hallelujah. Kanayon tayo nga ron nga ibagbaga nga, usarik lang dahito nga may isang example, but dabasit na itulong na, nga mahaan nga isuti talaga nga makatulong kada tayo. Okay? Malagip yun, no, kanayon tayo nga, dumteng iti New Year, di ba? December pa lang, inaramid mo, di ikon-konpisar mo iti amin, nga basbasol mo. Nga agar aramid ka pa yun iti New Year's resolution. Yes. Nga hangkon nga ulitin dayto, hangkon nga aramidon nun dayto. Anak to nga, amin dagitahan kuya, aminin nga New Year's resolution nga madingaron nga dapat nga hantayo nga aramidon. Di ba ikon pisar tayo mat di nga basol, ibagbaga tayo nga amakon nga kayat, madikon hangkon nga aramidon, madikon nga talaga, ilislista tayo pa maminsan, i-memorize tayo, ibagbaga tayo, banggitan tayo, kat no umay iti panagtinag jay relo iti alas 12 nga talaga maibatogan nga talaga nga baro nga tawon, unadan, okay, para bagang po, iti sumagmamano nga aldaw, po, talaga mo't nga, okay pa ilaang, iti mabaybayag, bumaybayag, haging gana talagahan mo mo't lang nga kabailanan, haging gana, mapangkantumot lang, nagsublikantumot lang. So, adu dagiti banag nga dapat tayo nga maawatan, tapno iti kasta mawaya-wayaan tayo, total nga mawaya-wayaan tayo, kun even madalusan iti kapanunutan tayo, nga lakit di ti Diyos, handa tayo nga pinakawan, aging ganahan tayo nga nagkonpisar. Ngam ti kayat iti Diyos nga ikonpisar tayo, numan maipapan iti basol, agyaman tayo, tababaen kini Kristo, nagsayasay ti darana, napakawanen ti basol ko. Ket mamatiak, nga isudi ay ti pigsa tayo, tapno, haan tayon, nga agbasol. Amen. Woo! Hallelujah! Amen. So kaya't mga sauan kabsat, hantayo nga kailangan nga konpisar ti basol iti Diyos. Hantayo nga ibagbaga ta. Okay, tati isurusuro tayo, haan nga jay panangikonpisar ti mapakawanan tayo. Kat no kayat mo nga agbalin nga honest iti Diyos, nga kuna mga Lord na nagkapmadi jay inaramid ko. Tawan iti tao nga amok nga nagana nga adda iti nasimpa nga kapanunutan na nga naragsak isuna no makaaramid ti basol awan adda siguro ti makagapo no apay nga aramidon dadagay tamok nga uray dagiti suicide bomber nga makunkuna dagiti terorista nga makunkuna okay adda iti makagapo no apay nga aramidon dadagay adda iti rason no apay nga aramidon dadagay ngem iti gusto nga adda iti kapanunutan na nga tao wenno adda iti simbeng iti panunot na nga tao nga amuna nga no adda ti aramidon na nga madi mamati ak nga dagitoy nga tattao ket adda iti makunkuna nga panagbabawi. Amen. Okay? So haan nga kasama ditoy dagay makunkuna nga
terorista ta adda ti makagapuno apay nga aramidan da dagitoy dagiti suicide bomber ngem dagiti addaen iti gusto nga kapanunutan ta dagay nga tattao hangag panpanunutan dagay han nga nasimbeng ti panunot da awan iti gusto nga panunot da jay kumarukot ti naturid na. han actually nga turid jay kuya Eddie it's a demonic kwa iti may nga tao diay but han nga gusto nga agpanpanunot diay ngem jay kaya't ko masauon kat generally iti tattao okay iti adda ti gusto nga kapanunutan na nga amuna iti mayatken madi ket adda iti kapanunutan na ngano nakaaramid isunat basol adda di panagbabawi adda di makunkuna nga repentance nga makunkuna but ti issue iti daytoy nga pamakawan iti basol iti Dios ket haan nga iti confession tayo isu nga kunak nga rod ngano nakabasol tayo ket ti dapat nga ikonpisar tayo gayam ni Hesukristo ngano nakabasol tayo in case apo mali di na aramid ko madi di na aramid ko ngem salamat iti daram nga nang pakawan kaniya ket mamatiak haleluya nga iti sumarununto hangkonton nga maaramid isu nga inpalagip ni John ngano nakabasol kayo adda ti mang ibalbalaet okay adda ti mangibalbalaet ket di mangibalbalaet kada tayo hanto nga pulos agbaliw ti inaramid na haleluya ije krus ti Kalbaryo ket di inaramid na ije krus ti Kalbaryo isu diay ti kinapudno haleluya nga datayo nga managbasol binayadan na ti basol tapno mapakawan amin nga basol tayo ket no ikonpisar tayo tingiwat tayo ni Hesukristo den magun-od tayo ti pamakawan ken haleluya panakaisalakan. Hallelujah. Iso nga very clear nga ibagbaga na jay. Kat ti panangi konpisar iti basol actually, haan nga iti Diyos ti talaga nga makin kailangan. Okay? Ti pudno nga makin kasapulan, ti panangi konpisar iti basol, iso nga numaminsan nagkarkararag tayo kat para bagang rugyan tayo pa ngay nga agkararag nga kuna tayo apo Diyos pakawanan nak iti amin nga basbasol ko awan ti mali ijay okay ngam no patuloy nga kasjay iti kapanunutam kaslam nga ibagbaga nga aguray ta ikonpisar mo ti basol santo ka mapakawan okay no diket tinapintas nga rod nga confession tayo especially no kararag tayo makitungtong tayo iti Dios maki-fellowship tayo iti Dios ket amag yamanak ta pinakawanak iti amin nga basol ko dinalusanak gapu iti daram haleluya gapu ti daran ni Hesukristo ket agyamanak iti kinalinteg nga ada kanya ket makapagbiagat nga nalinteg dito rabaw ti daga mamatiak nga kasjay iti kayat iti Dios isu nga idi bagbaga na di Romans chapter 10 nga ti ikonpisar tayo ta importante nga ti rumor iti ngiwat tayo haleluya ket ni Jesus haleluya tano ni Jesus iti rumrumor iti ngiwat tayo mamatiak nga haleluya ammo tayo nga napakawan tayo iti amin nga basol tayo babaen iti darana ket di kasya kunak haleluya nga ti dapat nga panangi konpisaran tayo konpesan tayo gayam iti basol nalabit daytoy iti maudi nga bersikulo tayo kani haleluya umisisem manen di orasan okay James chapter 5 verse 16 Thank you, Jesus. 5 verse 16. Okay. Kunanan nito yung arod, ipudno tayo, ay ipudno yo, dagiti basbasol yo, ititunggal maysa. Oh. Ti pangipudnuan tayo, ti pudno nga pangipudnuan tayo, ititunggal maysa. Isu nga ti ibagbaga na ditoy, no nakabasol ka iti padam nga okay sige basahin na lang ni Kuya ta haleluya napinpintas nga makumpleto ipudnuyo dagiti basbasol yo iti tunggal maysa ikararagan yo ti tunggal maysa tapno magasan kayto adda nabileg apan nakabalin aparnuayen ti kararag tinalinteg a tao. Amen. The prayer of the righteous availed much. Hanang ako na nga the prayer to be righteous availed much. Han. So kayat na nga sa tapos usaran tayo no mamingsan ti kararag. Hallelujah. Nga isu itiwagas tayo nga makitungtong iti Dios. Ngum sakbay na nga inbaga diay kunana ikonpisaryo iti basbasolyo nagbasulan yo iti bawat maysa. Ipadoyak-yak yo ibagayo.
haan nga masapul nga publiko no di ket nalabit adda ti malinga kasla kini Kuya Eddie, medyo nagkamaliak din bagak tatay o no mali jay naramid ko kung katatay Yes. pakawanem ko pasensya hangkon nga naigagara ngem gapu siguro ta hangko nga mo ay naibagak diay nga banag uno naaramid ko diay nga banag Pinasinsyatan. ket jay ko na nga ibagbaga na ijay nga no ikonpisar mo iti padam nga tao jay nagkamaliam adda ti makunkuna nga pan nakaagas isu de ibagbaga na nga maaprusan iti puso tayo uno iti karirik na tayo nga daytoy nga kabsat ko ket ay ayatunak gayam ipatpateg gayam okay uno adda gayam iti kinapudnuken kuana ta nagkamali isu na ngem ni dumawat iti pamakawan ket agyaman tayo once nga dumawat iti tao ti pamakawan mamatyaken patsyek haleluya nga di dumawdawatem ti pamakawan haleluya ket sagiden ti Apo nga mang pakawanen da kamut isu nga adda iti kunkunan ni Santiago ditoy nga haleluya pannakaagas iti karirik na iti uno nasaktam man iti padam nga tao isu nga no na ikonpisar mo haleluya ti makin kailangan nga gusto iti panangikonpisar iti basol uno panangibaga iti basol haleluya ket iti padam nga tao nga nagkamaliam haan nga kasapulan iti Dios no di ket kasapulan iti pada tayo nga tao ngano napasaktam di maysa nga tao no man igagara mo no han mo siguro nga naigagara ket madimot nga epan mo igagagara samon to ibagbaga nga manong pasensyakan tapos aramidem manon samon to ibaga nga pasensyakan siguro manglukloko ka matenen ngem salamat ta idi ibagbaga na daytoy sanan to insilpo iti verse 16 nga ti kararag iti nalinteg okay kayat na nga sa ti nalinteg napakawan okay haleluya napakawan ti kararag ti napakawan ket ti Ilocano na haleluya ti kararag okay sige ni Kuya Eddie ta di Ilocano di 16 mo tayo narod ipudno tayo dagiti basol tayo iti tunggal maysa ikararagan nyo ti tunggal maysa tapno magasan kayto adda nabileg apan nakabalin aparnuayen ti kararag ti nalinteg a tao okay adda nabileg nga parnuayen yes. Uno iti English gamin nga ket ti kararag or the prayer of the righteous of a righteous man availed much. Hallelujah. Madaydayaw ti Apo. Isu nga mamatiak ken patsyek kakabsat. Hallelujah nga babaen dagitoy nga scriptures. Adda kada tayo tinalawlawagan, adda kada tayo iti nakangeg iti naimbag nga damag. Isu nga kayat mi man nga awisen manen gapu iti hallelujah sakbay nga aglepas kami kayat mi man nga awisen manen da kayo iti hallelujah tapno iti kasta dagiti hanpay nga nagpamati hallelujah ket awaten da ni Jesucristo agpamati da kini Jesucristo tapno iti kasta sangsang kamaysaan tayo nga agbalin nga anak iti Dios addaan tayo iti maymaysa agmaymaysa tayo iti fellowship nga nang ayaban iti Dios kada tayo nga magnatayo iti silaw ta isuna iti silaw nga adda kada tayo so dawaton mi man kadagiti kakabsat nga nakangeg itatanga rabii haleluya nga hanpay nga nagpamati kini Kristo daytoy ti gundaway kabsat haleluya nga awatom ni Kristo agpamati kini Kristo ket no awan iti mapmapanam no lakit ti adda ka ditoy Trinidad or Baguio ket kayat mo nga umay iti fellowship or umay nga agdengeg tapno dumakkel tayo ti panakaam mo ay iti Victorious Family Mission Church ket naka-open la tayo KM5 La Trinidad likod iti Mercury Drugstore di ngaton ti Cebuana di yelo nga building umay kayo lang ijay tapno iti kasta haleluya amin tayo sang kamaysaan nga agdengeg ti naimbag nga damag. So, dawaton mi man kada kayo kakabsat nga tuladon nyo dayto nga ababa nga kararag. Apo Diyos, agyaman kami. Iti ayat mo ken parabor mo. Nga gababaen kini Kristo, nagsayasay ti darana. Tapno mapakawan amin nga basbasol mi. Ket salamat. Iti biag nga agnanayon. Nga inpaay mo kada kami. Patyen mi daytoy, awaton mi daytoy. Ket salamat. Ta isu ti agbalin nga biag mi. Ito ti kararag mi, tinagan ni Jesus. Amen. Amen. Mamatiak ken patsyek nga no kararag mo day takabsat. Hallelujah. Naadaan kan iti baro nga biag. Naadaan kan iti namnama. Naadaan kan ti baro nga espiritu.
ket tapno patuloy tayo nga dumakkel iti pannakaammo kini Kristo. Hallelujah, kasi kanayon mi nga ibagbaga mabaling kayo ladta nga umay asidog kayo iti Baguio or La Trinidad o mabaling kayo ladta nga text kada kami tapno iti kasta ket matulungan mi da kayo ket kastamot dagiti agpampamati iti panakaagas, agpampamati iti panagbaknang, agpampamati iti promotion, agpampamati iti restoration iti relationship, agpampamati iti anak na wenno asawa na wenno kabagyan na wenno kabsat na nga adda iti karkararagyo ken patpatyen nyo. Hallelujah, patuloy tayo nga denggen tinaimbag nga damag ta itoy nga agtaod iti amin nga banag nga kasapulan tayo. Hallelujah, ta isu iti wagas iti Dios tapno iti kasta maipaay na kada tayo. Ket bayan nyo man nga isawang may mananda ito nga kararag iti bawat maysa. Wena po agyaman kami iti oras ken gundaway. Salamat nga iti saom mangted panakaagas, ti saom mangted kinabaknang, ti saom mangited iti pigsa, mangted tinamnama, mangted ti salunat, mangted iti amin nga banbanag nga kasapulan mi, Father God. Spiritually, physically, materially, emotionally, agyaman kami ama nga ti saom ket kompleto nga mabalin nga magunod mi amin dagita babaen ti pamati. So Father, we thank you dagiti agsagsagaba iti anyaman nga sangsangon nga problema tata. Lord, isawang mo iti sa unig Kristo nga makaited iti biyag iti bawat maysa. Makaited iti panakaisalakan ken pigsa ken namnama ken amin nga kasapulan mi ama nga ni Kristo ti agbalin nga sentro iti biyag iti bawat maysa kada kami. Lord, we thank you. Hallelujah, dahito iti kararag mi tinagan ni Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Manak Pastor. Amen. Itang may Hallelujah. na Yes. share tayo kadagiti viewers ken listeners tayo. Amen. Kat sabay nga pumakada tayo Pastor, ipasa pa dagiti sponsors tayo. Iti Sabon Station Pico La Trinidad, Pops Car Care Solution Baguio City, kan Sabon Station Pines Park La Trinidad. At ito dagiti produktuda ngayon tayo magatang kakailan. Dishwashing liquid with no paginaw iti plato. Mabalin pa iti refill, 20 pesos lang iti kada litro. Mangitugot kayo kadagiti anti-container show at dapay lako da sabon a paglaba, fabric conditioner, liquid detergent, powder detergent, hand soap, pet shampoo, liquid bleach can at dapay lako da alcohol. All products are quality and affordable. Ijay maggaya ang mga Pops Car Care Solutions tayo kakabsat kat available man iti all kinds of car wash supplies kas kumay iti car wash shampoo, tire block, car body wax ken car interior cleaner. Pops Car Care Solutions the number 1 nga car wash supplier ditoy Benguet. Masarakan gayam ti Sabon Station tayo di Pico Road, La Trinidad, Benguet. Kumontak kayo lang iti 0950-459-8861 ken 0926-151-6252. Timot Sabon Station tayo di Pines Park at masarakan di abay lang di jeepney loading and unloading station Pines Park mismo. Kumunta kayo lang iti cellphone number 0939-612-1039 ken 0995-4040-412. Open damit iti resellers ken wholesalers. Kat dagiti magkakabsat tayo gayam nga agbirbiro iti alternative medicine dito'y Benguet ken Mountain Province. Designer Gia Bugyas in Bontoc Business Center ket nakasagana tumulong ang mga assist wenno mangi-guide kada kayo tapno makatulong iti physical apan nakaagas dagiti nasakityo para ti dumapay a detalye wenno impormasyon ken no sa dino ti pakagatangan kadagiti produktuda kumunta kayo lang iti cellphone number 0939-612-1039 ken 0995-7040 412. Designer Gia Bugyas in Bontoc Business Center nakasagana at tumulong kada kayo. Kanta kita magkakabsat tayo nga kailangan gaya may tibagas. Oy, dahito yung tigundaway yung kagayan. Tipadops Makmakan Rice Dealer kat nakasagana tumulong kaya nagsirbi kada kayo free delivery diti Baguio ken La Trinidad. Pumunta kayo lang at cellphone number 0916-265-796. Agorder kayo kakabsat ay deliver ta mismo. Iti Balbalayo Padops Makmakan Rice Dealer, affordable and quality rice. Amen. Okay, Amen. Rod.
Umakada tayong pastor. Yes. At agyaman tayo kadagiti nagdengeg ken nagbuya Amen. iti programa tayo. Salamat. Iti- Blessed yes, night. Kada tayo Sumaro amin. naman ang Rabi inton bigat. Yes. At kadwa tayo matlang iti kasto nga oras. Ken iti tayo matlang nga istasyon. Daily Grace, pumakpakadan, pagayam yo, Kuya Eddie. Amen. Magpapali tinempag, Rabi. Brother Ariel, blessed night to each and everyone. Amen. Hallelujah. God bless you. Amen. Amen. Sobra kuya. So,